Ini guys, ini squishy yang kesukaan aku, semua kesukaan aku, soalnya lebih lucu-lucu gitu. Ini pencet gitu, pencet ya. Apa itu namanya? Ini nih guys, lucu banget ya. Itu warnanya ungu, putih, ungu lagi, kayak vanilla ini kuning, ini coklat. Next, burger kesukaan aku, tapi aku nggak pakai sayur. Ini sayur sedikit gitu, sayur kayak buat bel gitu lah, gitu. Ini masukkan kan bel gini, terus gitu. Ini warnanya lucu banget, tapi aku nggak tahu warna apa. Ada biji-bijinya gitu. Dah, tapi masih banyak, tapi aku susah cara ngomongnya. Soalnya ini yang kotak kayak kotak Sprite gitu. Ya ada yang ini minuman nih. Ini gini squish gitu. Squish. Ini squishnya lebih squishnya lebih keras. Tuh kan? Aku bilang keras. Ininya keras. Jadi mesti kayak gitu. Sekarang yang donat. Sekarang yang tadi pasangannya ini. Tuh, ini pasangannya pirate. Ada juga tempatnya, tapi ada deh. Kalian harus tahu tempatnya dia tadi apa. Dan tempat tadi ayam, harus tahu ya. Ayo, tebak aja. Jangan lupa subscribe ya. Makanya. Ini lucu banget. Ini pempek. Pempek ya, Mbak? Iya. Pempek. Ini sekarang apa nih? Ini pokoknya komen. Aku nggak tahu apa. Pokoknya komen aja. Komen. Itu biskuit. Bukan kucing. Dari mana kucing? Nih guys. Enggak. Nih. Unicorn. Ini tingnya. Nih guys, unicorn versi ada cone-nya. Oh my gosh. Oh my. Ini coba dudukin dulu ya. Dudukin ini kan. Dudukin. Apa yang terjadi? Apa? Penyok. Penyoknya enggak penyok banget sih. Coba yang ini ya. Ini bisa penyok gak ya? Penyok. Ini penyok guys. Nya gini aja deh. Nya. Aku kenapa bawa pistol di sini ya? Ya kalau ada orang jahat. Main aja. Ini lucu. Ini juga lucu banget, tapi ini udah rambutnya udah elek gitu. Yang ini lucu banget. Aku paling suka semuanya. Tapi ini paling keras banget. Squishnya ada. Yang ini belum. Ada belum? Mesin mah keras gembar. Nih guys, nih. Tuh kan ada siapa tuh? Tahu nggak? Komen aja. Komen siapa? Siapa itu lagi? Yang ini singa, jenis singa. Dari cuma singa. Dan salah. Jangan ketawa. Nah, ini yang
ini pasti Ricis belum pernah beli semua ini yang aku punya squishy. Yang ini guys, monyet. Lihat, gak ada kakinya. Cuman kuping udah mau elek. Gak mau copot. Nih guys. Kakinya hilang satu. Coba didudukin dulu ya. Coba didudukin. Kempes. Kempes gak ya? Gak ada kempes ya. Nih. Aku binginan soalnya Panasan kan? Sap bro. Tapi ya habis itu makan. Coba. Nah, nih guys, aku ada bandok sini. Apa deh? Mau bilang bagus pakai bandok udah nggak pengen aja. Nih guys, aku udah cantik lagi hari ini. Au, sakit. Aku bikin pardema juga deh mbak. Pelan-pelan dah. Sakit banget. Entah aku. Lihat. Pelan-pelan. Guys, sakit banget. Ini yang unicorn. Mana aku pegang unicorn? Dari mana aku ngepegang? Nih penyok, mbak, penyoknya lucu. Banyak banget nih guys. Kayaknya pinter deh mainnya. Ini juga lucu, tapi ini udah kena sparkle. Dari kemana-mana udah kena sparkle. Soalnya kenapa? Karena ada disediain sparkle-nya. Pasti Ricis semua yang aku punya squishy ini Ricis belum punya. Yang ini pasti Ricis belum punya. Dan ini Ricis kayaknya belum punya. Ini Ricis nih. Makanya nonton videonya aku Ricis. Oke? Jangan lupa komen. Hey guys, ini sama ini. Ini yang paling versi gedenya. Ini apa lagi? Plastik. Enggak. Ini yang ada kayak ada suaranya gitu. Ya. Ini lucu. Enggak tahu jenis apa. Pokoknya komen aja. Ricis, ayo dong nonton Ricis. Makanya harus nonton ini squishnya aku. Pasti Ricis belum punya. Nih bikinnya ini makanya Ricis ke apa tuh mbak? Ini belinya di mana? Ricis Station makanya Ricis. Nonton aja ya Ricis. Ini makanya beli yang baru. Ada juga yang baru loh Ricis. Ini juga yang lucu-lucu sekarang part 5.